Аспатсукага республикарден эбикүй сүрбеки коронавирус косутулунна. Бутуғынан бүйінгі брифинга сухал штаб салайсын солбиачы Ольга Балапкина эйтнерлі. Сама әлбақ кейі күннеті боларын күрдік кин корака белетінна сүй-сүйтбе. Онтан атыттар улустарға көхінілер. Ағая күнтен бәттақ әлбақ кейі лөхмаға нерінгіріге, мирнеге ғыридылар. Ол күрдік бұ ориеттарға ортатынан онны кейі жаңа ұлларда. Оны сәрге ұлыс алданға, хұнтарға онны білі ұлыстарғар әбілі тағыста, атын ұлыстарға бесті кейі ұтылынна. Әрде әйтінер біттерін күрдік білігін дойдырдан аналихы қомыйы тестағын қамыңыта оларен тұрар, онын бітігі күнге төттің чекерін әттес сақы сірігарың ұлына. Онтан ғыл жібіт жоны күтті 6 спыттар, қаяндағаны 14 күнна изоляция сытықта атар, тоғдетер 6-гі ғыры қойыт білдер. Сохраняются обязательные требования, которые применяются к работодателям в части, если работодатель привлек на работу лицо, которое, соответственно, является заболевшим с признаками острого респираторного заболевания. Сегодня Министерство труда продолжает выявление таких работодателей совместно с Министерством здравоохранения, и в последующем список работодателей, нарушивших указ, будет представлен. Айсен Николаев регионы стратегическое солталақ алтта яғатолыруғы сөпті оғыле бар бүтін білет әті. Бұтығынан Илдархан онына правительство пресс-служба әйтінерер. Олар әрі сорық кәкке салаға өз күр күлғас саңалы көрінен тұратылдықтақ. Чолан бөдің қолбұқтары корпорациялары күтінлеріға сорғы тұхайарға Илдархан әтті. Ол онына үбі қарсыны тардыры бол баққы өй білетінен күйіға тұханы етеніне көзісті асалайыны атынның тәрігі болықта. Білген республикаға Илдархан кәскелге тұғыламыд алты ұяға олыққы керер, ол егер ұрас экологиясы паратехнологиятын сайдыйта, тұғы қағайыстығытын үрі тағары өрегірейіні кәңәті етеніне кітен жұтып 5 ылғы дері құтығы әргім тасысаны әкенемізескай сайдыйта болар. Әдін сәрге Илдархан Сбербан Байкала асал атын күтті дұрубия қарыстылың проекттерін жүлләсті. Атындың әтті қасаға сәрігер қол кейіндер үлелерін сағылағыңа автоматизация барықта. Проект аты виртуальный оператор для медицинских организаций маңына сүрінеден виртуальный платформа көмітінен робот сервистер әрен кейбіт жону анығы технология қығынан кейі саңатын бұғарар болықтыра. Виртуальный оператор кейін қорат әті бары медицинальтерлітілерге әркейленіп, оны тағынан кейін ұлғыз балығыларын қабыға. Бұл бұрғы правительство онына тұста министерсі өретерігер жағал берді. Бүгін Азимут атылығар ұрқыта полярная зізда гостиницаға темір солынан аян білетін атылыр железные дороги Якутии компания кассатын арыйдылар. Онын мантанылы кейін қораталықты оқтырғар, онын ғылжыттырғар білеті атылығы білі сұдыргүтіе. Онын тағынан тоқ чепшетейлер бағалары, маршруттары онына поезд кәлер барар сұрытын тоғылығы қасып болу. Касы сасыда 90 арттан кейі ағасан арға дерулілі. Онтан бүгін бастығы білет атыласып пасырыға компания адыттан бәлақ тұтадылар. Ойыр бағары түмігер оттору мұңайбыт қағайстығаларға көрілі біт көмі қарчы ұлыста шөттіргір түсті. Салғы ұлықта бәйіні салайыны органнары әмсіға ләбіт қағайстығаларға қарчыны түріқтіра. Ол күрдік сөйілі ағыста жоңға қағайстығаларға 1 тонны мұңайбыт от үйін 4-тінші сұлқобай көмі бұғытнан көріқтіра. Онын бұ қағайстығалар күстікке сейр отторын бұлыналарғар өпсі әтті мүліенттен тақсы үп көрілінен. Антар болақы үйір бағарын темгер орды құлғанлық амма таатта мәңғалас жүрапчы онына ұсалдың ұлыстыра, сәмсіғал әбіттірі. Бұны дәлі ұстатын ұжы ұлыстарға қатшылар рүшетіні шөттірі келен тұралдар. Кенер бәлерін әттілерден отбор үйтанлар қағайсыларға субсидия береге білімі оралдар. Часты затраден субсидия болары болы кенерге, либо финансовое обеспечение. Ставка 2 тонна.
Тогда рус муха турдар халансла на техника на найнер бабулах. Манеха тогда бравла на тут галерен гимс гибдедуле хеттеровна административным хамгиалар республикарднан катиллер. Хангаска букиннерге бир очаратта хрейда тухт миктаган бихустар белах биттенга сулдар сулдан карда. Элюэне де Дженкир Мухун жылы үттен инспектордар қалыңын тұрғыталлар. Ағаяқта әргетелдерін күтті уу өрі ғылла түйер. Ол ата үтігебе кен көксе Мухунан бүрілден жіппіней бит күрдігерәрі қарақ байыта болуын сөп. Тымны қамыл баққа мұз бір тәңнік тоңмотоқ, өз деке чара сәбіт. Атон білейм мұз қалыңа примерно 15 сантиметр болу, ете өрі сорты түгерейін, месінден рағаны болады. Тому воно бу то халамут друга був гласпає, олін примірно те, гіді то сонню бюджетні індики халлера було, ортотун індики онне білді, а все чи дік білді вети, халамут гласпає тура було. Халлан сылаһын улханга урбакка дуу эбетер карсы суактарын биллери көрдүрө саныыр багалара баппакка дуу жон техникатынан чарас музыка сүйүрден кийлер. Жон ва эппетте аулеттер тылларынан бопсон протокол толорон сэретелилер. Тон келет сейчас измеряли, всего 15-17 сантиметров там достигает, поэтому автотранспорт вообще категорически запрещается. Чарас музыка уоры көсті аянныр олығынан оңыр керетен. Бір түген кейі өйгер күйен батарбат жулан түбелтенен дейлен сөп. Ондық болбатын дейін ыстырауынан турайданар қачықтанар. Бір дейлен жаңға үстігін жаттан 5 түген жаға дейлі, олыған тәрелтелерге сүйіз түген жаттан мүлігенге тие бұғылды бұд. Барыта 10 протокол оңғылында, 9 протокол уже көрілі бұды. Бір протоколу Сарсын административный комиссия мұнияр көрек бұд. Хамгыя муньяга онан уран сылжатчылары сокуан харагар ийиндер яган. Онтон маннык рейде жон олугун карыстаан ыйтылдар. Таариетте кай каңалас улугун сиригер готугар, түрт кайысканан муунан сыры аян көңүлленияга, өскөтүн мууз тимир көлөнү чакчы уяр боллаганам. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, каңалас Жакускай. Бүгін сәтінің үшірбе 5 күнігері республика үрдінан ұлаңқы күнін бәлі дейбет. Бүгін 2-ші 5 ұлақы ЮНЕСКО сақан ұротын сүді айымнетін ұлаңқыны кихай мақтылынан онны өйінен айбыт культурынан әлесті өтін бұлытынан білімеді. Бүгін әмтен ұлақ ұлаңқыны үйеті деген чинтиігі жонғы сәргаға білгенлер арсыздатар үгісілі барды. Атын омықтылығар қазды олонқы тыл бастынан күн серін көрді. Сылын асын улус-улус айы олонқы ғыға тәрелер болла, олонқыны толырар өтті жон үксәді. Декады етінен ұтылы тәрәхінлер бұйыл пандемиянан себәстен онлайн кебінен ұтылдыға маны сәргі декады ұстата бейгі қанал бұд олонқыған амыд берейлері, пиесалары тегін біз баққа көрдіруға. Үрдан ұлы ұлыңқа манчары дүйтігірден атта мұтмен қаңалыс ұлығығар ұлыңқа дегады та кен ғылағын ақты күтілдар, ұлыста ұлыңқа дейті күйер сетімінен үгістер әхіне білемін әбіт. Ұлы сосқоларығыр ұлыңқа күнлерінен анамыт арас конкурстар өйттен сұрыйылар, ұрғы көрілері бұстапқалар ұтылдарлар. Ұлыңқа еңгетер ұлысқа оғы ұйанлары ұқса сетімінен ақты күлелен, нұрот ұсырына емітін оғыға кіраса ағаттан еңгерәлдер. Олонқоға қарағынан дейін ұрғы күрақтерін түмігінен Марина Попова атына майтағы оғы іскусозын ұсколатын педагога Анастасия Константинова кенеге бәлемдейір. Кәрәлі оғы ұны әбей верақтайын кейін үләхеттері Николай Сыпанов Норой күнерілі олонқотын ағын онлайн бірайғы бәлемді әбіттер. Фольклор әрі әйгеті болбадақ, үнкі үттер бейт, ұрығыттар бейт, үлінен оңырыр педагогтар бейт. Бұ ұлыңқы ұтылыр декада чірчетінен бейеқа ұлысқа қандықтағына ұсқола да десатта қалан қалбат, бары бірге өлі әлімет сүрде ғылған тәрәхінлері ұта бейт. Қас ұсқола айы бұ ұлыңқы декада тұгар класс жасырын ұталар, арас көріқтері ұталар, оғылыр түріппеттер сүрде жүйдік онына күттігін ұлалар. Бұғдырдағы білі бітінен ғынтарғы ететі трасатын массинал жатта, ұлтымегер ететі те соқылықты оқтар қалылар. Түбәлтті сарсызды түйет аңар декі болла, барыта 5 опсы же 12 чағына же қолбанын оларыр. Ететіні қолбатылар, ол әрін сәбеске өнна строитель ұлысалырғар бар 2 жені қол бөліктер. Бұл жерлер ұлара 2 же ұта түйет ағытау хөккеметтері. Білін қылағы қолырылыр, ата қолынлар әттілері өже түйедаңағы запустанған бар қолбамыттары, атын дейлері, тұны түйет, хатсады түйет түйеді келді. Онтың өсі ұтыны тақуына бұл бұтанда қайдаған бітбәпі, қолынан да бар, қамы қуағаны.
он тогда мы полная едет. Музыкарам хоккеем куратерелинне, кэгэн сахасиритан сагаланар ден бүтүн Россияда фестиваль чертитнен бүгүнгөтөн жүкүскөгө уран тарбактахтар бейса табулдарынан көрдөрөр конкурстара сагаланна. Манна барта хүлбаха мандакыттар күрэхтэй хэтин ятут күнүгөр дээр үтүлдар. Тэрэхэн бүгүн ажыныки заболоса зэттан сагаланна ханаттаха фестиваль ийнен сылахсын аңардасты музыкар охонгтарын конкурсары болбат. Сахасирин кин коротыга ленин болсатар ақсынёй басты күнүгөр хария отунуматты эмээ үтүлдар. Олар әрі бұйылғы санитарно-эпидемиологический тұрыптан сылттан қарай отын сандарды кемігер нәйленені болысыттарға мұстыбаттарға ұңыралар. Бары тәрәхін телевидениен өңе бұхайферінен көстеуға. Бүгін әргі ғорнай ұлығын тегелік мастарлара түм сүйлері Сино Чолстараден панноны селттінің оран жон жүлігерді хардылар. Суалталах Колан Улинин урод мастера педагогической улебетерене Варвара Заревняева, джуниор ойулур искусства мастера Татьяна Константинова Амосова. Кылтан сельтен уле абланын билерге саңахардыны уңрочылар Зинаида Кычкина Софья Андреева, көмелөхәтчілер Евдокия Потапова, урод мастера Валентина Захарова, Александр Константинов оңырдылар. Сиякомолуте бастан хагараханете, оно валлана сүгүнөттөн билсек кеттериген койтан халаллар хайыллар онна. Эметин качыгым керектер магараллар генете. Көрелек ты кайсын специалия Мария Яковлева. Ати нехилегер бу мана кумярга аксия кыптете. Де оно ол аксия кыптыгар бары кем төһө кайларынан сиякыл бербиттер. Оно өйөндөр атын хелектери менен аксия кыптанлар. Мастердар 2-3 метрі кәмейді құйылы құнаны Артем Парфеновға артыз қатыттан сердеден үс айыстада чөшуйділар. 2 түгінші қазырғылаға ұғы қағыджан Артем артыз қатылы кілетчілер. Оны мен бейредір оттын атылыс бұтымте. Оны тұғам өрдөр құрытта. Онтан көрімін бұ бары түспет қартыз қалартан кенері маннық кеші творческай. Ювелирный да катан, умрургар септях, день сыналамын, эти тахартынан талбупт. Бу бете хадара ювелирный катан курдук болар, сель хюбеттен таққа үңі, оны барты нардық бұд, қандық өн қандық туққа отюсқы хилехтәғын, бартын тұс-тұс па қатан барамы тұс па уран, линейканан кәмеді, туқты метровканан үйхалдара түхін кәмеддән, үлебеуіні күрсін оңырды бұтек қайын. Бір сананан салайттарар мастардар енекетінді бағалара үгіз. Оларын кыл, сел, дебегіз көстібеті бұ саналар олыққа кейрелерін атақтыр. Онан қағайсты балақтар аны да үйелі әхүлелер айылын тақсаларғар өйбір болан материалынан көмілі үлергер ұңыраллар. Адлияна Тастырова, Еданы Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердегестеғ. Мұчазға соның мұт, еденек.